Хӗллехи ҫанталӑк кашнинех конькипе ярӑнма е йӗлтӗр сырса уҫӑ сывлӑша тухма илӗртет. Канмалли уяв кунӗсенче те республикӑра чылай спорт ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Вӗсенчен пӗри йӑлана кӗнӗ Раштав чупӑвӗ. Йӗлме йӗлтӗр вӗсен чи шанчӑклӑ та юратнӑ тусӗ. Кӑна Раштав чупӑвӗсем ӑмӑртӑва кашни ҫулах хутшӑнакан йӗлтӗр ӑстисем те, пуҫласа килекенсем те, спорта кӑмӑллакансем те ҫирӗплетсе калама пултараҫҫӗ. Палӑртнӑ ӑмӑрту кӑҫал 20-мӗш хут иртрӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗ те, хутшӑнакансен йышӗ те ҫулсеренех ӳссе пырать. Хальхинче кунта 200-е яхӑн спортсмен вӑй виҫнӗ. Вӗсем Чӑваш Республикинчи районсенчен кӑна мар, Мускавран, Мускав тата Киров облаҫӗсенчен, Мари тата Саха-Якути республикисенчен те килнӗ. Йӗлтӗрҫӗсене спортӑн хаваслӑ уявӗ ячӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Вӑл Чӑваш Енре йӗлтӗр спортне аталантарас тӗлӗшӗпе ӗҫленине, ҫак енпе республикӑра 25 ача-пӑчапа ҫамрӑксен спорт шкулӗ ӗҫленине палӑртрӗ. Ӑмӑрту тӑватӑ ӳсӗм ушкӑнӗсем хушшинче иртрӗ. Хӗрсемпе хӗрарӑмсем 2 ҫухрӑм ҫурӑран пуҫласа 5 ҫухрӑм тӑрӑшшӗ дистанцисене парӑнтарчӗҫ пулсан, арҫын ачасемпе арсен ҫирӗплӗхӗпе ҫаврӑнӑҫулӑхне 5 тата 15 ҫухрӑмлӑ дистанцисенче кӑтартса памалла пулчӗ. Хӗрӳллӗ чупу кашнийӗн чун-чӗрине хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗ. Ӑмӑртура палӑрнисене сумлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Анчах йӗлтӗрҫӗсемшӗн парне мар, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пыни паха, пӗлтерчӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Валерий Зюков.